Dolrok video no sajak tongkha like share comment khaina tapukdi tei channel o ketalnai tongkha subscribe khaina tapukdi. So hello friends, bahai dong ang khaklai noro kaham tong hingke fadi jungtini vlog hingka Kamalpur dolai ras mela hingke jungtin nailene bahai chini ras mela ni traffic ronati hingke so video baksa naitung di logi di joyawai hingke video no sajak tongkha like share comment khaina tapukdi hingke jodi si channel ko talai tong hake subscribe kena tapuk di hingke so sekarang nalene gedol drog phasoi ke melo iko jo kanalo phasoi pajak melo iko poilo first male market hingke mono nujadi hai dolra program ni hello dol drog kita di busu borok bang melawo finally mela first person kena di borok bang mani apa desa kita mau bang naik nadi foto shoot kita tunggu menurut wah borong bangka market Nah, bedi dolrok borok bangka. Ekdom my god. Tipenya seborok kebang mah. Hello friends. Hi. Ras beda tunggu. Photo shoot kamera lensa gitu siapa? Mari photo shoot kamera tunggu baksa. Photo shoot kamera yang padi, ayo dong. Oke. Ada borok bang mana? Bos borok bang lagi. Ekdom pura. Festival में रास्ते के तो तब ना रास्ते में काटने है दा वो सब तुम्हें ना रास्ते में काटने है साल के बोलो तक अरे माला नहीं तुम्हें माला नहीं ना पहले माने तुम्हें माला ना पाएगा क्या bro bye bye ada yang mau gimana Hello dolro tapi ko lotre thuna tumo sindor Alhaji Cina lekha Kis ya bat otter ke guri mata thungde oh mano Maya Bang Samo Are abono kaisa Malia latre thai ko Ote botun lo
na tam tong ro tong hian ya diriku boleh saya Jadi kita nak lezat. Bisa. Kumbaknya dari tempat bawah, dari tabu, nopo, tunggu. Okay. Asal nong situ tini ni berarti. Tata nono. Bye bye. Tata bye bye nong kota sini angbo. Good night. Ini dollar video no bahaya nak zaka. Ini norong no komen ke sadi talawa. Ini pulen simpai tang naik tomom boleh belak kena hambai. Ini norong ani channel support kaitung di tem next video fight norong bagi ketal blog tu kan. Te aban bisa tu love story status ro bunung nai. Ini love story norong set love story ro bunung nai status. Okay. So jatuh norong hambai.